Statement yang agak menggelitik dari seorang datua-tua yang menamakan dirinya Raja Perhata yang sudah pensiun. Dia bilang begini, hal ini saya sampaikan karena saya sudah pensiun dari Raja Perhata dan tidak mau lagi menjadi Raja Perhata. Banyak hal-hal yang menyakitkan yang kami terima ketika menjadi Raja Perhata. Ironis memang kalau ini disampaikan di forum sosial media. Horasma bangsa Batak moloidokon Raja Perhata manang parsinabung Oma na tua-tua Raja Napinajolo di Sadamarga. Jala memang akan tua-tua molo di Pajolo gabi Raja Perhata manang parsinabung iko benget dorohana jala dia tusi paradaton dia tusi tarobona dia tusi guarni ulaun alen lam penting adong etika dohot disiplin molo tarsingot tu si palas roha modohonon nai manang hamoleteon sian hasuhuton adong doha tanah tua-tua nama dok otik dak si hataon gudang dak si pujion dangalani gudang na asani lojong dangalani otik na asa tinadikon. Memang ikon gabe parbahul-bahul na bulod do sahalak Raja Perhata manang parsinabung jala memang loja jala dang bui ulon na satokin persadarian do bahkan mungkin gabe 2 atau 2 hari sudah tikina dohot ari-arina alai memang pos marohata dihita na mangulaun adat di habatahon ahape margata pos marohata tangiang sian situan natorok di bangah hipasom mahita pos rohata dapot tado aka apa pagana lomak molonak kita tuduluk dapat mual natio molo tuat kita tuturuan di bakasan hipasom do hita mangulahon jala gabi pasu-pasu ma nataula horas ma bangsa Batak unak pola manarita hita jala tapabua majo akka sila seniroha si pala seniroha sian hasuton sedia menobel gemang tajalo ido na perlu pabuamu anggona otiki sakui ma di bagasan roham hamolate homma akapos wasui jala hati dak pemma gudang dope aka hasuhuton nama bain lasni rohani Raja Perhata oras madihita salutna molate ma nang dituhatta